Halo guys, bertemu lagi dengan saya The Blaze Clan Indah. Oke, kita akan download toolbox. Kalian ingin toolbox yang untuk versi 15.2 kan? Itu harus 15.2. Kalau tidak 15.2, dia akan tidak bisa toolboxnya. Dan kalian perlu dua aplikasi, toolbox dan juga block launcher. Oke guys, kita menuju ke YouTube untuk download toolbox, atau di Google, terserah kalian ya, terserah kalian. Ini toolbox for MCPE 0.15. berapa gitu ya guys, kalian terserah. Lalu yang ini guys, yang nomor urutan kedua ini, kita ke deskripsinya, lalu ada download mod, lalu kita tekan. Oke, kita tunggu. Nah, yang ini guys, yang RC-Face yang ini guys, 3.2.1. yang ini ya guys. Harusnya kalau yang kalian ingin 15.2, ya yang ini. Kalian mau download lewat apa terserah. Kalau kalian punya penjelajah file, kalian bisa download lewat itu. Saya lewat itu ya downloadnya. Kita tunggu ya guys, aku skip dulu. Nah, udah guys, kalian udah terunduh ya toolboxnya. Lalu kalian tekan buka file, lalu pasang. Saya punya 9 apps, jadi saya pasangnya lewat 9 apps. Ada toolbox pro guys, tapi aku nggak tahu versinya untuk versi berapa. Aku juga nggak tahu lah guys. Mending toolbox biasa aja, sama aja pasti ya. Oke guys, kita tunggu ya beberapa detik. Oh iya guys, kita belum download block launcher. Kita download block launcher dari Aptoide aja guys. Aptoide yang ini guys, seperti ini Aptoide. Lalu kita tulis block launcher. Dari Google Play juga bisa lah guys. Oke, kita dari Google Play Store aja, block launcher. Nah, yang ini guys, block launcher aja bisa lah guys. Oke guys, sudah. Maaf ya guys, itu tadi ada kesalahan, jadi kita tidak usah buka guys. Kalau dibuka ya biasa aja dah, nggak bisa kalau dibuka. Ini punya saya. Kalau punya kalian ya tidak tahu lah. Besok saya akan merecording tentang apa ya guys. Kalau Pokemon Go ini saya tidak bisa kemana-mana, jadi saya hanya di rumah aja kalau pakai Pokemon Go. Pakai wifi guys, kalau itu sama GPS. Aku tidak punya paketan guys, jadi paketanku habis guys. Aku belum bisa beli dulu. Oke, kita lanjutkan ke toolbox. Kalau tidak ada block launcher tidak bisa dibuka guys toolboxnya. Ya, kita langsung buka. Ke setting, tidak usah, kita langsung skip aja. Sorry ya guys, kita tunggu. Nah, udah guys. Sorry, itu tadi salah guys. Kita tunggu ya guys. Nah, akan seperti ini
versi 15.2 atau launcher 2.1. Kalau launcher option ya juga ada mod PI, kalian tinggal tambah, nanti kalian bisa pilih mod kalian yang udah terunduh. Sorry guys, tadi kembali ya, ini agak lama. Nah udah, kita langsung play aja di apa ya, sorry ya guys, itu dari Jawa, saudaraku Jawa, jadi ya modnya seperti itu. Aku hapus aja, cuma dipinjam. Kita di Footer. Ini habis ngechat kok guys dari MGB Master. Nah nanti di pojok kiri atas ini ada tulisan M, yaitu gini. Nah ada barang-barang baru seperti ini guys. Ada juga portal, ada juga kameranya sebentar ya guys, ini dia kamera, tapi kita coba nggak bisa lah guys. Aku tidak tahu kenapa nggak bisa. Kita coba portal. Nah kalau portal ya bisa lah guys. Oke, kita memakai pedang aja biar bloknya tidak terhancur. Toolbox itu bagus lah guys, tapi nggak bisa diencanin sih guys. Nah bisa sih diencanin. Nah seperti ini guys. Sorry ya guys, tadi saya nggak tahu kalau bisa diencanin. Aku baru tahu ya ini. Nah kalian mau enchant seberapa gitulah guys. Kita tunggu sampai 300 aja ya guys. Nah udah 300. Kalau yang ini sih 4 semua 4 kalau yang ini. Nah udah ya guys, kalian mau seperti apa? Ya udahlah, nggak apa-apa, terserah. Aku mau terserah. Oke, kalau terserah sih bisa aja. Oke guys, kita skip dulu ya. Nah udah guys, sekarang kita langsung save. Oh kedok back belum, kita langsung save. Nah sekarang aku sudah bawa pedang nih, pedangnya di penyimpanan. Nah sekarang aku udah bawa pedang, kita coba bunuh apa ya, ini dah udah saja. Nah sebenarnya sih ini kita hentikan hujan ya, banyak ya guys ember-embernya. Mana ya untuk stop hujan? Nah ini akan terhenti, cepat terhenti. Ayo hujan, hentilah hujan, kau kan sudah dihentikan. Oh sorry guys, kita coba sekali lagi ya guys. Aduh, kapan nih berhenti? Kenapa tidak berhenti? Nah udah guys. Aduh, kita coba bunuh apa ya? Itu creeper. Aduh. Nah, akan terbakar guys. Kita coba bunuh juga slime. Nah, ini juga terbakar guys. Kalian bisa enchant apa saja yang kalian mau ya guys. Belajar ya. Tapi tidak bisa mental sih guys. Cuma ini trailnya saya ini buat sendiri.
Oke guys. Oke guys, sampai di sini saja videonya. Minecraft dan cara download toolbox dan juga block launcher ya guys, itu pakai block launcher. Oke, kita akan mengakhiri video ini. Jangan lupa guys, tolong like, subscribe, and comment. See you next time. Bye.